Skipta skoðanir mínir einhvern mál. Mér finnst það svo ótrúlega mikilvægt. Lægum þitt að mörgum til að gera beðið betri stað. Ég þetta eitthvað sem Andrea Kolbeinsdóttir, hlaupa drottning, má ekki bara kalla það? Jú, það er bara flott. Velkomin 24/7. Takk fyrir. Botnaði þetta, hlaup eru? Hlaup eru. Já, bara bæði það skemmtilegasta en líka erfiðasta sem maður gerir, myndi ég að segja. Þetta er bara svona, gefur mann ógeðslega mikið og maður upplifir svona sín bestu moment og svo líka er þetta stundum ógeðslega erfitt og leiðilegt og maður upplifir sín verstu moment. Þannig, já. Og finnst þér að gerast bæði í keppnum þá alla? Alveg, líka á æfingum náttúrulega. Maður er alveg stundum að bugast á æfingum en svo auðvitað líður mann alltaf svo ótrúlega vel eftir æfingu og oft líka á meðan æfingu stendur sko. En svo auðvitað líka er þetta á ennþá hærra leveli í keppnum auðvitað. Að þú veist, maður upplifir einmitt bara að fara í gegnum já, bara mikið sársauka en samt svo geggjað og auðvitað geggjað svo að komast í mark. Þannig, já. Hversu oft hefur hugsað bara af hverju fjandanum er á þessu? Mjög oft. Já, alveg mjög oft sko. Og einmitt þá meðan keppni stendur bara af hverju er ég að þessu. En það góða er meira heldur en að slæma, þannig það fær mann til þess að halda áfram í þessu. Þetta er svo skemmtilega orðið, það er bæði já, getur verið erfitt og getur verið mjög skemmtilegt af því að, þú veist, ég held að helst saman í hendur líka. Algjörlega. Það því, þú veist, ef þetta væri ekki erfitt, þá myndi þetta ekki gefa manni það mikið eða nokkuð. Einmitt, það er en það meira gefandi þegar maður er búin að ganga í gegnum eitthvað svona erfitt að það var náttúrulega endorfínið og gleðin eftir það miklu meiri, sko. Og hvað þú segir mér, hvenær dettur inn í, hefur alltaf verið að hlaupa? Nei, en samt alveg svona síðustu alveg nokkur ár, sko, 5, 6, 7, 8 ár, en ég hef alltaf verið í svona öðrum íþróttum líka, byrjaði í fimleikum og var svo í fótbolta og tennis og eitthvað, þannig svona all-in, kannski, eða svona byrja að æfa hlaup, kannski svona í 10. bekk, 9. Okkur fórst ekki það? Já, ég nú sagt þessa sögu áður, þetta var alveg tennisþjálfarinn mínum sem þetta að þakka. Hún lét okkur taka þátt í 5 kilometra götuhlaupi og svona ég stóð mig ágætlega í því og hef alltaf verið með gott þol og svona staðið mig vel í eins og píptesti og eitthvað svona. Þannig hlaup hafa alltaf legið mjög vel fyrir mig. Þannig hún hafði sem sagt samband við, tennisþjálfarinn minn hafði samband við frjálsíþróttaþjálfara og þannig byrjaði ég að frjálsar og svo hafa alltaf bara þessi langhlaup kallað í mig og já. Hver var tímið þín, mest það? Held 21 eitthvað. Og þetta var fyrsta 5 km hlaup sem þú farið í? Já, alltaf það ekki og ég var ég veit ekki 13 ára eða eitthvað. Ég er ekki alveg viss með tíman og nákvæmlega aldur og svona eitthvað svo leis. Ok, og þá fer að æfa frjálsar, er þá megnis í bara styttri vegalengd? Já, þú veist, þá byrja maður í 800 metrum og 1500 og þú veist, það var auðvitað alveg gaman en mér langaði alltaf í þetta langa, sko. Þannig. Er það ekki algjör viðbjóður að keppa í, þú veist, ég er að tala bara upp á sýruna og allt þetta? Jú, það er nefnilega, það er allt annað, það er með þessi sýra, sko, og ég er ekki með neitt hraða í mér í rauninni. Já, ég er með miklu meira úthaldið, þannig mér finnst í rauninni auðveldara að hlaupa marathon heldur en 800 metra, sko. En örugglega einhver annar er betri með sprett og springikraft og myndi alveg bara deyja í marathoni en finnast miklu skárra að fara 400 metra eða 800 metra. Og hversu lengi varstu í frjálsum, segirðu? Ég fór svona frekar hratt út í það að vera bara með í hlaupahópnum langhlaupara hópnum í rauninni var langi yngst þar og byrjaði bara svolítið fljótt að fókusar bara allavega hlaupagreinar en var alveg í 1500 og 3000 metrum alveg í menntaskóla og eitthvað en tók alltaf bara svona 10 km götuhlaup og eitthvað svona með og já hvort ég hafi ekki farið bara í þessi svona bara langhlaup fyrir svona, ég veit ekki alveg í menntaskóla svona fyrir 5 árum með eitthvað Jú, ok, ég hef verið miklu lengur í hlaupum en ég er án svo gömul maður ég hef alveg verið, ég er 23 ég fór í þetta 5 km hlaup þegar ég var 13 ára þannig ég er alveg búin að vera að hlaupa í 10 ár sko. Þannig já Það er alveg 10 ár já, en með svona on og off ég hef alveg tekið með svona hlaupapásur mætti segja að eins og spurði maður maður spyr sér stundum í miðhlaupa af hverju maður er að þessu og ég spurði maður líka stundum að því þegar ég var ekki að hlaupa af hverju er ég að þessu, þú ert að
pínaði svo oft og bara eitthvað stundum þetta ekkert skemmtilegt en þá hef ég alveg tekið hálft ár sem ég bara fekk bara leið á hlaupum og það var svona eiginlega þegar ég var einmitt í þessum frjálsum þá í 1500 og svona inn á brautinni en svo fann ég bara þessa gleði í langhlaupunum sko í götu og þá sérstaklega núna fjallahlaupunum sem hefur þá, já miklu skemmtilegra Hvernig dastu það? Fyrir hvað mörgum mánu dastu í langhlaupin og últrahlaupin? Sko, últrahlaupin alltaf eiginlega bara í fyrra sko þegar ég tók fyrsta Laugaveginn Þú tókst fyrsta? Já Varstu bara fyrsta sumari þá bara sem varstu að æfa? Já Fyrir 2 árum var þetta bara 10 km götuhlaup og 5 úst á braut og svona Þannig, það bara síðan svona 2 ár sem að ég hef fallið fyrir utanvegarhlaupunum sko Það ekki langur tími? Nei, þannig það nóg árum eftir það sko En sem árinu fórst í utanvegarhlaupin þá fórstu út í skóla, ekki? Jú Já Fyrst að setja á hlaupastyrk til Kaliforníu eftir að ég útskrifast úr Versló og það var geggjað það var maður að einblína á já það var svona cross country það sem svo skemmtilegt sko það svona víðavangshlaup og já ég reyndar svolítið mitt þar en það var ótrúlega góð tími að vera þar og já Það hefur verið góð reynsla að flytja út og ekkert smá, að ég var bara alltaf með hóp og vera annað í sólinni og svona Það hljómar ekkert eðlilega vel. Já, þú ert núna að fara hana til Kaliforníu, þannig. Já, ég var að segja það. Við þurfum að ræða aðeins hérna, þú veist aðeins að segja við mig hvað ég á að fara að gera og svona, hvað ég á að hlaupa á allt það. Já. En ok. Og hvenær byrjar að þú veist, þú ert væntanlega að byrja þá að ná einhverjum ákveðs árangri í hlaupum, það ekki? Jú, ég er svona náttúrulega, já, hef alltaf verið með þetta þol, sko, þannig að maður byrjar eiginlega bara og er strax svona freka góður, sko. Og það er auðvitað ógeðslega mótiverandi að ef maður er góður í ykkur þá er auðvitað ógeðslega gaman í því. Þannig, já, eins og segi, bara þessi hlaup hafa alltaf legið freka vel fyrir mig og var bara fljótt svona frekar efnileg, myndi ég segja. Og hvenær vannstu fyrsta hlaupið til dæmis? Örugglega bara á fyrstu árunum mínum, sko. Já, og náttúrulega, svo er þetta ekkert svo fjölmennt hérna heima, sko. Þú veist, þessi kvennarhlaup, eins og maður var að keppa í, voru kannski bara, 5-6 stelpur að keppa í 1500 með manni. Og þú veist, þá var maður alveg að vinna það, sko, eða allavega lenda á palli fyrstu árin, sko. Og hvað og þá varstu mestmegnis til að byrja með, varstu bara í götu mestmegnis 5 og 10. Varstu líka 21, eða? Já, þegar ég var hann 15 ára. Þú varst hann 15 ára? Já, það er það yngsta sem má, sérst. Já, ok. Þannig ég hefði alveg viljað fara fyrir í það, sko, en ég fór þegar ég var 15 ára. Fyrsta hálfmarathonið mitt. Og hvað áttu núna í 5? Í 5 á ég, held ég, 16:52. 16:52? Já. Og hvað áttu 10? Ég var að hlaupa núna í sumar, sko, ármannshlaupið. Ég veit ekki hvort ég með segja var undir 35, af því að flugutíminn er 34:58. Þannig að gaman að segja maður að fara undir 35 mínútur, en sem sagt byssutíminn er 35 slétt. Þannig að spurning hvort maður segja að ég er í 35 eða ekki, sko. Lætu það bara slæta með. En í hálfmarathoninu, veistu hvernig byrjuðu? Þá hljóp ég í Pólandi 1:17:52. 1:17:52? Yes. Sjæsar maður. En hvernig ég ætla að sleppa að spyrja þessu. Ég ætla að fara að spyrja hvernig fór í Snæfellsjökulhlaupinu 2021? Heyrðu, við ætlum að gleyma þessu. Já. Ég búið að segja svo oft sögu við þig, en ég segi söguna sko ekki að ég hef verið undan þér og ég er svo stoltur af þessu. Ég get alltaf sagt bara því, já, þessu aldrei hana, geggja hlaupadröngin, já, ég vann hann þessu hlaupi. En nei, ég segi alltaf söguna því ég var alltaf að horfa og það var einhver stelpaði kona að koma, ég held að vera Mari alltaf. Ekki ég ber full af einhver Mari, en ég segi ekki ég er Mari að fara að ná mér núna. Þess að kemur þú bara hana við hliðina á mér og ég er alveg gjössalega gasaður, kunni náttúrulega ekkert í þessu, líka bara, það var fyrsta hlaupið mitt eða eitthvað. Þú segir mér bara eitthvað svona, heyrðu, bara rífðu þig í gang, drífðu mig með þér og hana ég næði einhvern veginn að halda í þig. En síðan, náttúrulega, síðan er restast históri á þér því að þú bara pakkaði mig saman og síðast, sko. Já, það er
þú ferð að lifa á þessu Ég ætla að lifa á þessu, svona sagði ég þetta, unnið sko. mig inn í Já. hlaupi og svona til mér til varnar og til að láta þig líta verður út Já. þá var ég náttúrulega ekki að taka þetta alveg all out Ég læt það ekki fylgja sögum, sko. Nei, en ég fæ að Þú mátt láta láta það fylgja fylgja. minni sögu Já. það er það sem er með keppnishlaup að mér finnst ótrúlega gaman að keppa og svona stundum er kannski erfitt fyrir egoið eða eitthvað já. að fara ekki all out en þetta er bara svo ógeðslega góð æfing Já. að ég tek oft þátt í bara einhvern keppnum og tek það bara sem æfingu Já. en stundum er alveg erfitt þegar fólk segir eitthvað svona hver á tíminn og maður er bara svona eitthvað segir tíman en veit einst inni að maður gat betur en þú veist, maður þarf ekki heldur að láta það eitthvað svo skiptir það auðvitað ekkert Nei, máli, þetta er samt alveg sko svona sumir ákveða bara að fara all-in eða bara ekki keppa í staðan fyrir að fara og taka þetta sem æfingu svo að gera. Og ég skil það líka mjög vel Já. en hann, En síðan er kunst að fara eins og það er, fyrir ego, sko, eins og það maður tekur kannski hæguleifin úti og síðan er kannski bara eitthvað sem bara svona, úst, einhver kona að kalla og, bara þessuna bara 60-aldri sem bara fer fram á manni, sko. ég veit Og maður er svona, ég gæti náð þér en ég er að taka rólegt þannig já, en ok, þú dettur í auðvarahlaupinu, nú ertu kolfatni fyrir þeim. algjörlega Hvað er af auðvarahlaupinu sem kallið þér svona mikið í? það er bara, þú veist, bæði að vera í sér náttúru og bara, þú veist, fjölbreytta landslægið og undirlægið og náttúrulega fer bara betur með líkamann eða, þú veist, ég verð ekki svona meitt og eftir mig á í utanvega, svona mikroundirlag og svona og svo er það kannski líka bara þetta svona maður er ekki jafn fókusaður á kannski svona pace og split að maður getur meira að vera eitthvað svona að njóta þess að þú veist, eins og á braut er maður bara hvern 400 meter hring sem maður hleypir er maður bara, ok, ég var á 70 sekúndum og bara, shit, ég var 2 sekúndum hægar núna og þá þarf maður að vinna það upp í næsta hring en þarna er maður einhvern veginn bara svona, maður gleymi sér og er bara einhvern veginn að hlaupa í náttúrunni það er bara á miklu betur við mig Og þú tókst fyrst skiptið þátt í Laugaveginum í fyrra Já. og þá ferðu og slærð brautamyndið sem voru hvað? þá var ég 4.55 Já, hann er fyrsta konan að fara undir 5 tímana það fyrsta kom til að fara 5 og núna bætur tímaðin hvað, 20 Já. og 22 mínútur 22 mínútur. cirka Já, og enda á 4 klukkstundir og 33 mínútur það er náttúrulega rosalegt. já, kom mér og fleirum bara mjög mikið óvart sko. Þannig það var bara geggjað sko. Þú hvað stemdir á? Ég var svona 4.45 en samt svona alveg vissi að ég átti alveg einu hellingsbætingu frá árinu undan því að æfingar hafðu gengið bara miklu betur í ár heldur en í fyrra og já, ég var samt ekki eitthvað með eitthvað svona svakalegt tímamark með heldur ætlaði ég var bara búin að ákvæða ég ætla að hanga í þessum strákum sem að ég vissi að væri að fara að hlaupa í svona smá grúpu þannig ég var bara búin að ákvæða að hanga í þeim og sjá hvað tíma ég myndi enda á, ég vissi að það yrði bæting. Og þá bara Snorri og Þorsteinn Já, þeir og Þórólfur og fleiri svona strák sem ég mitt datt í hugum myndi mynda svona smá grúpu sem að gerðist og ég svona með þeim og svo verði ég og Snorri Björns svona samferðað mestmegnis af leiðinni sem er alveg bara geggja að hafa einhvern svona hjá sér sko. Það er algjör snild sko. Það gerir ógeðslega mikið. Það er erfið að vera eitt sko. Ekkert smá, það er bara, munar öll að hafa einhvern svona í kringum sér sko. En hvað því vorum að tala á hann, það getur verið skemmtilegt og erfitt og eitthvað svona, hvað gerur þegar að ég spyrir Sigga þessu líka Siggi 3 með hvað hann gerir þegar hann fær röddin í hausinn já, ég bara gefa stuð ég get alveg hlupið hægar, ég er svo þreyttur og svona skilur. Hvernig svarar maður því? Já, það er svona einn af styrkleikum mínum að ég myndi segja að ég væri með mjög sterkan eða harðan haus og er svona einhvern veginn ég veit ekki, ég hef alltaf bara einhvern veginn talað við hausinn og ekkert eitthvað ákveðið fyrirfram heldur bara svona í keppnishlaupi bara ef það er til dæmis einhver í kringum mig þá er ég bara ok, ég ætla að hangi á honum sama hvað og bara ákveð það og bara reynir þá að standa við það og svo bara einhvern veginn tala maður alltaf bara einhvern veginn við hausinn maður er bara alveg að bugast og deyja og það er kannski maður sér svo kannski brekku sérstaklega þá ég sem utan við hlaupum löngu þá er maður að labba upp langar og erfiðar brekkur þannig maður sér kannski brekku fyrir framan sig þá hugsa maður bara ok, ég ætla að hlaupa og svo fæ ég hvíld við að labba upp þessa brekku og bara einhvern býr alltaf til einhvað til þess að þú veist, koma huganum einhvert annað og eins og ég þar bara segjum 4 kílómetrar eftir eða eitthvað og maður er bara ógeðslega þreyttur og langar að gefast upp þá bara svona skiptir maður alltaf svona einhvern veginn niður í búta og er alltaf ok, þessi kílómetr er að vera búinn svo vera svona kannski 2 kílómetrar erfiðir
og svo bara síðasti kílómetrin, hann alltaf ekkert mál, það bara síðasti kílómetrin og þessi 2 verða bara erfiðir, þetta þú veist, ég á 4 pace, þetta 8 erfiðar mínútur og svo fæ ég slaka á í markinu og bara býr alltaf til bara einhvað svona til þess að, já, gera þetta auðveldara fyrir hausinn. Þannig, já, setur þetta niður í svona smerri bita til dæmis til þessi svona, því það erfiðar að tækla bara kannski heilt 55 km hlaup, en þú byrjuð að, þú veist, að ég tek eins og þú varst að segja, skilur, þegar það eru 10 eftir eitthvað, það geta þá sagt bara, ég tek bara kílómetri, það er bara hann ekki með brekka. Algjörlega. Og horfum bara á, ok, ég ætla að hlaupa að þessum steini og svo get ég aðeins hægt á, en svo er ég komin að þessum steini og þá er ég ekkert að fara að hægja á samt. Þetta er samt bara einhvern veginn að plata hausina að hann sé að fara að hvíla sig þarna, en svo er ég ekkert að fara að hægja á þarna, sko. Þannig ég veit ekki hvernig hausinn er ennþá að trúa mér, sko, því ég er alltaf að svíkja hann í rauninni, sko. En, já. Hann er alltaf að svíkja okkur líka með hann. Ok, en er ekki tvíeggja sverða að elta einhvern veginn? Hvað meinar þau? Ég bara tala ef þú eltir einhvern, þú vantilega, ég finn á þér þrjósk í laupunum allan, skilur og eltir einhvern, þá getur þú náttúrulega sprungið, það ekki? Jú, þetta er náttúrulega upp að vissu marki, þú veist, ég veit henni að fara á hratt, þá auðvitað er ég bara, ok, þú veist, ég er ekki að fara að halda þetta pace kannski út lengur, en þú veist, það er að fara að skemma það fyrir mér ef ég er að fara að hanga í honum eitthvað lengur og þá bara finnum maður vonandi einhvern annan sem er að fara aðeins hægar eða auðvitað lenda maður í því líka að hlaupa eitt stundum. Þannig, jú, þetta er algjörlega, maður þarf að finna þetta jafnvægi og bara þekkja sjálfan sig hvað maður getur, en svo líka muna að maður getur helviti mikið meira en maður heldur líka. Og það er mitt annað sem ég hugsa bara, ok, ég hef aldrei komið það dauð í mark að ég gat ekki meir, sem þýðir, þú veist, já, þú getur alltaf púsað aðeins meira en hausinn á þér er að segja. Er það ekki? Jú, það er bara, ég hef alltaf aldrei örmagnast það mikið að ég hafi púsað það mikið, þannig það þýðir að ég er ennþá meira inni. En er það rétt hjá mér að þú hefur ekkert verið með neitt svona þjálfar núna undanfarið á þér? Já. Ég hef bara séð basically, já, allar mínar æfingar síðustu allavega 2 ár, bara, já, séð þetta bara sjálf. Og hvernig finnst þið það? Mér finnst það geggjað. Það er einmitt margir sem spurðu mig bara hvernig getur þetta eitthvað, ég verð að hafa plan til að bara annarkvort gera ekki á mikið eða gera ekki á lítið og allt þetta, en þetta er bara eitthvað sem ég fundið að hendar mér bara eins og er ótrúlega vel. Það bara, þú veist, ég hlustast þannig svo ótrúlega vel á líkamann líka bara, að því eins og ég hef verið í meiðslum og svona, og þegar ég var einmitt í æfingahópnum sem ég var í áður, var ég kannski á laugardagsæfingu með þeim, en stalst svo í kannski langan sunnudagstúr með einhverjum öðrum sem var kannski ekki á sama plani og mætti samt svo æfingu á mánudeginum bara mjög þreytt, en á dagskrá var kannski 8.000 og þá myndi ég auðvitað taka það því að þjálfarinn sagði 8.000 í staðan fyrir, núna er ég bara ok, ég gerði mjög mikið helgina, í dag ætla ég bara að fara í jóga. Þannig að þetta er, þú veist, ég hef aldrei bara liðið jafn vel og verið ekki með nein meiðsli og það er líka bara gett gaman að, þú veist, í dag bara nenni ég ekki að hlaupa, ég ætla bara að hjóla og þú veist, hjóli eru líka að fara að gera gott fyrir hlaupin og svo kannski næsta dag hefur ykkur samband og segist þér að fara upp esíun og þá get ég bara hoppa með honum upp esíun í staðan fyrir nei, ég kemst ekki með þér að því að það er eitthvað annað á planinu mínu. Þú veist, ég er ekki með neitt plan, ég bara go with the flow og bara ákveð oft bara sama dag hvað ég ætla að gera, sko. Þannig þú ert ekki með eitthvað svona eina viku bara hérna þetta Nei, okay. Ekki einu sinni það, sko, sem að auðvitað margir myndi kannski setja spurningamerki við að bara ef það vill ná miklum árangri þá er oftast lagt upp með það að hafa eitthvað plan og þá allavega þjálfara, en eins og finnst mér þetta bara bæði ógeðslega skemmtilegt og er að virka fyrir mig, þannig ég ætla allavega að halda þessu eitthvað áfram. Þetta er svona ákveðið frelsuruglega og það er sveigjanleiki í þessu og líka þú veist, en þú segir, þá getur líka fundið bara þína álagspunktaðurinn og kannski lært meira það í staðan fyrir þurfir að taka æfingu og halda það við eitthvað plan, sko. Algjörlega. Þannig já, þetta hendaði mér allavega mjög vel núna og eins með, þú veist, þegar ég byrja í skólanum og svona og það er kannski mikið að gera eitthvað í próf á morgun eða eitthvað, þá get ég bara tekið rólegt skokk í dag og svo fært æfinguna þá til á morgun og bara, já, mikið frelsi mitt eins og segir og bara get stjórna mig sjálf. En hugsaðu eitthvað ratio eins og bara veist, með að hlaupa hægt og sína ykkur hraðaræfingar og allt þetta? Ég maður auðvitað heyrt að mikilvægi mitt að taka mestmegnis á rólegri ákefð og svo, þú veist, 2-3 gæðaæfingar eða eitthvað þannig og það gerist alveg þannig hjá mér þótt ég ákveð æfingarnar bara samdægurs, þá veit ég samt, ok, ég tók rólegt skokk í gær
ég hjólaði fyrra dag, ég að fara að taka gæðaæfingu í dag. Þannig að þetta verður alltaf, þetta kemur í grunninn niður á það sama. Ég að taka 2 til 3 gæðaæfingar á viku og langt hlaup en já, einhvern veginn svona raða þessu bara svona svolítið svona frjálst. En síðan vitum við að vera í góður hlaupari eða íþróttakona, þá er það ekki bara að mæta á æfingar og svona. Hvernig hugsaðu vel þig fyrir utan hlaupin? Já, það mætti segja það. Ég svona algjör, svona eiginlega bara heilsuperri væri hægt að kalla mig, sko, og hef raunin alltaf verið bara síðan, þú veist, ég man eftir mér, eða þú veist, síðustu ár frá því í grunnskóla hef ég alltaf verið bara mjög mikið hugsa heilsuna, bæði bara svefn, mataræði og hreyfingu og bara basically allt, sko. Þannig, og maður svona loksins að finna kannski jafnvægið í þess að þetta alltaf eitthvað sagt, þú veist, ok, ekki borða óhollt, en samt, þú veist, skiptir auðvitað eins og þú hefur talað þú veist, félagsskapurinn líka mjög miklu máli í það að borða, þú veist, þótt að sé eitthvað verið að fara á eitthvað skyndibitastað eitthvað, þá það samt líka í lagi og eins og með, þú veist, já, bara þetta jafnvægi að samt hitta vinina en samt vilja sofa í 9 tíma og að hreyfa sig en ekki hreyfa sig of mikið og, já. Tjús jafnvægi sem maður finnur aldrei. Já, það nefnilega, það kunst, sko. Það líka, þú veist, af því að síðan líka bara að ná árangur í íþróttum, sko, það sem maður sé ákveð minnstur af þeim sem að ná árangur bara, þau eru svolítið hæfilega kærulaus, þú veist, auðvitað eru þau að gera sem þau gera í vanandi endurheind og mataræði og svona, en þú veist, þau eru svolítið ekki að taka þessu of hátilega, þannig að þú skilur hvert þið að fara. Nei, einmitt, auðvitað mismunandi eftir fólki, sko, maður sé suma sem taka sem þetta bara ótrúlega alvarlega og einmitt, ég var kannski þar svolítið, ég tók þessu eiginlega of alvarlega, en er núna bara búin að svona sjá að það er ekkert endilega betra, af því að það skiptir líka svo miklu máli bara að hafa gleðina í þessu og þótt að það sé ekki allt fullkomið samkvæmt eitthvað, þú veist, bókinni eða eitthvað þannig, en þá er það held ég einmitt betra og er ekkert að fara að minnka árangurinn, sko. Þannig já, algjörlega skemmtilegt í liðinni, sko. Já, algjörlega. Hvað er þetta úð í þig? Hvað færðu þér að borða? Já, ég mætti bara að segja að ég væri svona hálfgerð alæta, sko. Og það er einmitt svo mikil umræð eitthvað svona sem eru grænmetisætur og þeir náttúrulega félaginn nýbúin að prófa karnivor og svona. Að ég er svolítið bara held að það sé best að borða úr öllu og borða allt og bara fjölbreytt og borða bara, mætti segja svona ef einhver vill svona, já, mataræði mitt að ég borða örugglega svona frekar hlutfell af kolvetni, prótín og fitu. Þannig veist ég myndi segja, já, ég sem er borða ekki kannski jafn mikla fitu og ég, en ég er svona held að holl fita sé af hinu góða, sko, og bara borða kjöt, fisk og fullt af grænmeti og samt líka brauð og já. Já, ég bara hafa þetta okkur í balans. Já. Ég maður því ég var að karnivor og Snorri var að segja að hann væri á svona típisku íþróttakennara skóla. Leikskóladæti. Já, leikskóladæti, eða hann sagði sko sundkennari í skóla eða íþróttakennari í skóla. Já, einmitt. Sem er mjög skemmtilegt, sko, bara ristabrauð með smjör og ost. Einmitt, það þarf ekki að flækja þetta svona, sko. Nei, bara að vera með þetta einhvern veginn, eða bara svona fílar. Já, algjörlega. Hann var alltaf ekki hrifinn að því hann alltaf var honum að þakka að bæta mig í Laugaveginum, sko. Já, ok. Já, hann komið svo svakalega peppraði á mig, sko. Nú. Ég ætlaði bara að halda honum í lift og hlaupa einu þessari vik og hann bara, Beggi, það er alveg náttúrulega búin á því bara eftir, bara þú veist komin á Álftavatn bara og enda síðan bara svona 7 tímum, 6:30 síðan bara fara næsta ára alltaf bæta tíma en ég ætlaði bara að rífa það í gang, æfa almennilega og ég er náttúrulega svo áhrifakjarni, ég fór bara heim og senda Arnar Péturs bara til að senda mig prógram bara núna. Það er ekki, þú ert ekki sáttur? Ég er ógeðslega þetta er ógeðslega gaman. Þetta er nefnilega ekki. Þetta er líka ekki bara hlaupið, sko, eins og þú þekkir, þetta er ekki bara eitthvað hlaup, skilur, undirbúningurinn og allt í kringum þetta og vera í hlaupasamfélaginu og bara og svo einmitt, svo eins og þú að ná svo markmiðinu, þetta er allt bara safnast upp í einhverja þjóðhátíð, sko. Já, ég saknaði svo mikið að keppa eftir að hætti fótbolta. Já, og mér finnst ég fá alveg hluta til mína þörf þar í hlaupum, sko, sérstaklega með einhvern hóp, sko. Já, trúi því. Það er líka bara eitthvað allir, mér finnst það svolítið krúttlegt allan í, sko, últrahlaupum, allan, ég hef ekki tekið þátt í mörgum götu. Það er allir, mér finnst það flest allir bara svona vinir.
Það allir að styðja einhvern annan. Ég elska það, sko, það allir bara, eins og segir, hlaupa samfélagið bara svo fallegt og gott, sko, og þótt að manneskjan sem í öðru sæti, ef ég í fyrsta sæti og þú veist, manneskjan í öðru sæti samt bara, þú veist, ein besta vinkona mín eða eitthvað sem að bara skutla mér á staðinn og skutla mér tilbaka og við skokkum saman og hitum upp og já, gleðumst saman, sko, þótt að það engin pirringur eitthvað að ég hafi unnið hana eða eitthvað, ekkert svoleið, sko, þannig og já, allir bara eitthvað svo á næs, sko. Þurfum við ekki meira bíf í þetta? Við skapa bíf milli þín og Mari bara eitthvað? Þetta er svo voða fínt svona, allir bara vinir. Já, þetta sem fyrir mig svo krútlegt, sko, því ég var líka á þeim stað, maður svo ánægður með sjálfa sig þegar maður nær einhverjum, skiluru, árangur ekki svoleiðis. Og það eru allir að ná einhverjum árangur bara með að við mæleininguna sína, skiluru. Og mér finnst það svo krútlegt að fólki ánægt og eftir svona hlaup, eins og Laugavegin, mér finnst það bara, svo geðveikt. Þetta er það sem maður að þessu. Maður fer stundum út á æfingu eða að koma sér út á æfingu og nennir ekki neitt. En svo það allt fyrir þetta, sko. Þessar keppnir, sko, og bara árangurinn og eitthvað. Og hvað gerir maður þegar maður nennir ekki að fara á æfingu? Bara drulla sér út á æfingu. Já, maður drulla sér bara út. Já, og myndi ekki sjá eftir því þegar þú ert komin út og á stað og hvað þá þau eru búin. Það er oft bara erfiðast að koma sér út, sko. Já, ég held það líka. Klæða sér í djúsfötin bara. Algjörlega. Það eru nokkar spurningar, ekki margar. Já. Og þú náttúrulega hlustatundum. Hvaða bók hefur átt mest áhrif á þig og hvað lærir af henni? Já, sko, ég vildi að ég geti sagt einhverja góða bók, sko, því að maður hirti mitt svo marga bækur sem mér langar að lesa og maður hefur hirt mjög góða hlutum, en svo þannig að þegar maður í námi og les mikið, þá bara, og ég eitthvað svo, ok, já, ég ætla að lesa þessa bók þegar ég komin í sumarfrí og svo nenni ég ekki að lesa í sumarfríinu. Þannig ég bara geti því miður ekki við dettur engin, ég var alveg lesið þetta einhverja bækur, en engin svona, það eru mjög marga bækur sem ég langar að lesa sem ég veit að muni hafa góð áhrif á mig, sem ég á bara á inni. En þú er náttúrulega búið með 3 árlensvöðin, ertu að fara á 3? Byrja á 3. Byrja á 3, já. Yes. Þannig að það væntanlega búið að vera mikið lestur. Nóg af lestri sem að hafa misgóð áhrif á mig. Það mætti segja, já. Þannig. Hvað er þetta mest minnst þá bara alls konar? Já, bara lífeðlisfræði og mannslíkaminn og bara allt, sko, jú, þetta, þú veist, flotta bækur, en þeir eru ekki beint að hafa ykkur áhrif á mig. Nei, við að gera það vitleysa inn á milli. Já. Af hverju ákvaðast þetta frá læknin? Það er bara eitthvað sem ég ætlaði að gera síðan ég var lítil, sko. Bara ég sagði alltaf vera lítil, ég ætla að vera barnalæknir eins og pabbi. En svo svona, ekkert endla barnalæknir núna, sko. En bara ég hef alltaf haft þennan brennandi áhuga fyrir bara mannslíkamannum og heilbrigðum lífstíl, eins og ég segi, ég hef alltaf hugsað þú veist, heilsuna og svona, og hvað er svona til þess að optima, já, bara það að líða vel og lengi. Þannig þess að já. Og hefurðu alltaf verið góð í skóla? Já. Já. Það mætti segja það, ég hef alltaf verið mjög metnaðarfull í skóla og svona eftir á hyggja aðeins of metnaðarfull kannski að fókusera á þessar einkunnir, sko. Þú veist, dugsa grunnskóla og er svo 3. hæst í Vestló, en svona tók kannski stundum of löng læri sessjón eftir miðnætti eða fyrir próf og bara læra aðeins svo mikið og leta einmitt, það náttúrulega bitnar á heilsuna að vera að sitja við borð að læra allan tíman í staðan fyrir að gera eitthvað skemmtilegra. Þannig að þú ætla að leyfa rauninni náminn að fara með þig þangað sem það fer með þig og að tengist mjög líklega einhverju svona heilsu og algjörlega, já. Það er planið. Það hljómar vel. Sko, hver er uppáhaldstilrauninu þín og af hverju? Nú, þetta mér heldur ekkert í hug, sko. Engar bækur og kom ekki tilvetninarnar frá bókunum kannski. Það getur verið. En er þetta ekkert svona að segja við sjálfa þig? Eða... Nei, ég er voða lítið í einhverju svona... Þú ert ekkert í þessu brugli? Nei. Það kom ekki með neitt eitthvað sniðugt. Tilvitnun. Þetta er ekkert í hug svona on the spot, sko. Hvað sagðirðu með hausinn á hann?
bara getur alltaf meira en þú heldur. Já. Er það ekki bara flott Já, tilvitnun? það mjög flott tilvitnun. Það er bara gott. Það líka eins og ég ræddi við Sigga mómentið sem hausinn kemur og þú hlustar á hann, þú veist, ég fer bara hans hægara því að, þú veist, ég tók æfingu í fyrra dag eða eitthvað svoleiðis eða bara ég er þreyttur og bara eitthvað svona, þú veist, hlustar á það, að þá náttúrulega serðu eftir því þú búið með hlaupið, sko. Algjörlega. Síðan þú segir hérna, heyrðu, bara fokkaði þér, skilur, og bara heldur áfram, að þá getum verið maður, það er svo stór sigur, sko. Algjörlega. Og maður vill ekki vera svektur maður verður bara svektur út í sjálfa sig við það eitthvað gefast upp eða eitthvað og halda bara áfram að því að þú veist, þótt að það sé erfitt þá getur það og það er í lagi að líða illa það er, þú veist, að upplifa sársauka og að vera ógeðslega þreyttur, þú veist, það mun líða hjá og þeir mun líða bara enda betur eftir það Talandi að búi meiri í þér, eða þú veist, búi meiri í manni. Hvað er að fara, þú veist, hvað er á döfinni? Hvaða hlaup eru svona stór hjá þér núna? Næsta dagskrá er líklegast bara Reykjavíkurmaraþonið. Eftir rúmar 2 vikur. Og svo 3 vikum eftir það er ég að fara í mitt fyrsta alþjóðlega utanvegarhlaup, erlendis, sem ég er mjög spennt fyrir. Fara í 50 km fjallahlaup í Sviss í byrjun september. Þannig ég er mjög spennt fyrir því en það er mitt svolítið svona, ég var eftir að ákvæða hvað velengd ég ætla að taka í Reykjavíkurmaraþoninu og mér langar ógeðslega að fara heilt maraþon en þú veist það er 3 vikum á undan þessi stóra hlaupi sem mér langar að ganga mjög vel í og það er svona svolítið að meta það hversu þreytt ég verð eftir heilt eða hvort ég ætti þetta kannski að taka bara hálft þannig ég eftir að hugsa þetta betur sko. Hlaupið hana semst í Sviss, er það eitthvað sem þú vinnuðurinn þáttökur rétt á eða hvernig virkar þetta? Já, semst eftir síðasta laugarvægslaup í fyrra þá fekk ég greinilega eitthvað mikið ITRA-stigum öruglega og fór öruglega á einhvern lista eða eitthvað, ég fekk semst bara boð í þetta hlaup og alveg styrk og semst frítt í þetta hlaup og flug og svona þannig ég gæti ekki sagt nei við því, þannig ég fæ vonandi einhver undanþágu frá skólanum og fæ að fara þangað. Já, þessu verði. Hvað og einhverju sterkir hlauparanna sem þú þekki til? Já, reyndar alveg eftir að kynna mér það, sko. Ok. Og, já, ég er ekkert mikið líka fyrir hlaup að ranna það, já, eftir ég svona minkað að taka þessu svona alvarlega og meira að fara þetta bara svona á gleðinni og eitthvað svona, bara að taka þátt í öllu og eitthvað svona, þá er ég rosa lítið að kynna mér, ég kíkja ekkert á hverju að keppa við og ég skoða mjög sjaldan eitthvað hlaupa leiðina líka, ég er bara með skott að láta hann koma mér á óvart og bara hlaupa áfram og bara, já, hann er brekka ég veit ekki hvort það kom einhver meiri brekka en ég ætla að byrja að fara upp þessa brekku svo bara kemur í ljós hvað tekur við, sko. Þú fílar aðeins óvusna við hlaupa Já, ég komist að því að það er hendar mér líka, sko, en ég ætla nú að skoða þessa leið í Sviss kannski svolítið betur þegar maður þarf alveg að vera undirbúin og æfa fyrir það og maður er eitthvað að fara hann upp í háfjallaloft, þannig það er eitthvað að skoða það, sko. Hvað veistu hvað mikil hækkun í því? Alveg 2700 Já, það er alveg, þú veist hvað er lögurinn, 1700? Já, cirka. Þannig þetta er alveg meir en rúmir 1000 metrar hærra og við förum alveg upp í 2500 metrar hæð yfir sjávarmáli. Þannig ég er svona eitthvað farin að hugsa, já, ég er ekkert að fara inn að aðlögun eða eitthvað í svona háfjallaæfingabúðir, þannig ég örmagnast vonandi ekki hann upp á toppnum, en það verður náttúrulega þinnra loft, sko. Já. Veistu hvernig maður æfði það? Það náttúrulega væri optimal að fara í háfjalla æfingabúðir og vera að æfa þar í 2 vikur eða eitthvað fyrir þetta, eða mánuð eða meira. En svo er líka til svona, ég varst að ég sé að fara að splæsa í eitthvað svoleiðis, það er heldur rándýrt eitthvað svona háfjalla tjald sem maður myndi sofa í. Já. Og einhver sem getur sponsaði sem er að hlusta. Já, halló. Já, en það er spurning, ég held að sleppi bara þetta er svo stuttur tími sem ég er upp í þessari mestu hæð og bara eftir því sem maður er í betra formi þá ætti maður að geta höndla það í eitthvað, þú veist, í smá tíma. Og, þú veist, stefnir að fara út og keppa, þú veist, í framtíðinni, að verða bara, er hugurinn lengra en bara Ísland?
Já, algjörlega. Ég alveg bara mjög mótiverið núna eftir að hafa gengið svona vel í sumar og bara hvað ég elska þetta mikið að ég stefni klálega þangað sko. Eitthvað keppa meira erlendis og sjá hvert það leiði mig. Og heldur að verði í, þú veist, þessi kringum 55 kilometrana svona optimal hlaup? Já, ég held að þar sé bara minn svona, þar ég svona sterk, myndi ég segja. En ég á náttúrulega eftir að prófa eitthvað lengra líka, sko. Ég alveg spennt að prófa eitthvað 100 km hlaup. Það langar ekki það? Já, mér langar það mjög mikið, sko. Og sjá, þarna því að, já, 55 km að fara bara svona ótrúlega vel í mig og orkan ókslega góð alla leið. Þannig að það væri gaman að sjá hvort að hún helst út 100 km líka. Þótt að ég hafi líka sitt spurningamerki líka við það, því að eins og ég segi, mér er heilsuna og maður veit aldrei hversu skynsamlegt það sko. En já, það kemur bara ljós. Til alls konar vegalindi, ég sé það ekki. Jú, það er náttúrulega alveg hægt að fara út í þessa vitlaus eins og María að hlaupa 300-400 kilometra sko. En já, 100, ég væri allavega að prófa það örugglega einhvern tímann innan nokkra ára. En svona næstu ár svona mun ég örugglega fókusar svolítið á 50 km hlaup og eins og að fara líka í nóvember í 40 km fjallahlaup í Tælandi á heimsmeistaramótinu þar. En það verður svona fókusin á þessari vegalengdir núna allavega. Það þá heimsmeistaramót, færðu þá boða þá líka væntanlega? Það er bara landslið Íslands, já, bara valið í lið og förum út saman sem lið. Og það er bara, er það byggt á tíma að velu þjálfari í leikmennina? Bara, já, þjálfari Íslands eða nefnd undir frjálsíþróttasambandi Íslands velur í það lið. Og það er byggt alveg á bara árangri og ITRA-stigunum og svona. En þú ert náttúrulega, þú ert 23 eða ekki? Já. En þú ert konung? Já. Í rauninni? Já. Já. En hvenær er fólk, hvenær eru bara konur að píka í hlaupum, veistu það? Það er nefnilega mjög skemmtilegt með þessi langhlaup og fjallahlaup að fólk er bara, þú veist, yfir 30, þú veist, jafnvel ég er ekki eitthvað mikið að skoða þetta en maður heitt bara 35-40 ári jafnvel eru þau bara í toppstandi sko að píka þannig það er mjög spennandi að eiga svona nóg inni sko heldur betur það er líka þetta er eitt sem maður getur líka bara bætt sér stöðut í þrátt fyrir maður sé orðin bara gamall sko þá er þetta bara 40-50 ára sko það er nefnilega, það er geggjað sko það er nóg eftir en hvað hlaupirðu bara þú náttúrulega líka gönguskíðum og hjólar eitthvað þú ert ekki að skauta með maður í daginn Jú, það er mitt þarna það er annað við mig hvernig eins og ég náttúrulega sé mínir æfingar sjálf þannig þá get ég alveg líka bara farið eitthvað langan hjólatúr en ekki í staðan fyrir að hlaupa og svona það er svolítið það sem að ég hefur hendað mér líka mjög vel að ég hleyp miklu minna örugglega heldur en mjög margir hlauparar sem eru að hlaupa þú veist á svipuðu leveli og ég margir eru að hlaupa yfir 100 km en ég er í aðeins minna magni svona 70 km en er mjög mikið að cross-traina með og kalla mig svona hybrid runner eiginlega því að ég er með þetta hjóla mjög mikið ég syndi, tek styrk og svo gönguskíði þetta vitunar og svo þessi hjólaskíði og línuskauta á sumrin og mér finnst það líka bara mér er svo gaman að hafa þetta fjölbreytt þú veist, ef ég væri að hlaupa á hverjum degi einhverja 20 km þá held ég að mér myndi bara fá leið á hlaupum en þegar ég er að synda þá hlakka ég mjög mikið til að fara að hlaupa næsta dag það er svona ekki skemmtileg Nei Færðu þá viljandi í svona stundum? Já, mér finnst það alveg gott að synda sérstaklega svona eitthvað rólegt eftir keppni eða eitthvað finnst mér gott recovery því að ég fer líka bara mjög oft í sundi í heita og kalda og svona og þá hendur maður inn kannski kilometer sundi áður maður fer í heita og kalda og sánu sesjón og svona en já, mér finnst allt svona cross-training skemmtilegt sko nema sundi, það er ekki uppáldið mitt Nei, hvað heldur þú sérst að marga tíma á viku bara svona undirbúrstímabili? Það er góð spurning sko ef maður tekur svona allt í allt bara ef maður pælir eða miklum tíma í æfingar á dag með þú veist hegjum og rúlli sem ég ger líka slatt af árta þú veist 2-3 tímar á dag eða mjög mismunandi eins og veist já, með hegjum og rúlli þá alveg 2-3 já cirka á dag og svo er náttúrulega alltaf hvíldadagur inn á milli og svona þannig síðan eru ýmsar fórnir við þetta eins og veist, ekki alltaf að fara út í félagslífið og ekki alltaf stundum við bara að sofa meira á algjörlega þegar fólk sér of bara
þig á pallinu með eitthvað? Einmitt. Alltaf margar fórnir sem liggja hann á baki. Já, algjörlega. Já. Maður reynir að hitta vinnina og einmitt að maður djammar alveg stundum en svo bara mikilvægur fyrir mig að vera fersk morgunin eftir sko, þannig maður gerir svona lítið af því og fara bara, einmitt, maður getur alltaf hitt vinnina og fengið sér að borða með þeim en fara svo bara fyrir heim til að ná svefninum sko. Þannig, já. En hvað en síðan bara fyrir utan hlaupin þá væntanlega grípur bara vinninir og recovery og læknisfræði þig? Er eitthvað meira? Gerir eitthvað meira? Nei, það er svolítið bara lífið sko, að æfa og læknisfræði. Já, það er bara fínt. Jú, það er alltaf bara er bara, já, líður mjög vel með það núna sko, þannig. Algjörlega. Herðu, einspurning út, séspringin. Ef þú mætti koma einu skilabóð og framfara út lífið til annan eins líka, hver væru skilabóðin henni? Kanntu að segja fólk? Kannski bara að brosa meira, bara brosa og vera sjá það jákvæða í hlutunum. Svolítið sem að ég hef já, reyna að gera mikið af. Og já, ég veit ekki hvað það var eins gaman að þessu. En þegar þú varst að taka hlutunum alvarlega, varstu þá líka að brosa? Varstu bara kannski gleymdur þá að brosa? Nei, það brosir mann alveg líka, en já, já, bara einmitt að taka ekki lífinu og alvarlega því að það er algjör óþarf að vera að stressa sig á öllu því að lífið er já, segir ekki fólk að lífið sé til þess að njóta og já, lífið er bara svo yndislegt sko, þannig að muna að njóta þess að vera hér og já. Algjörlega, ég held að ég bara, hvað sér þú? Ég ætla bara að bæta, ég myndi aftur í hug bara því ég var ekki meina hennar bók, þá kemur kannski með eitt lag í staðinn, að ég var líka að segja að brosa, að það er smile more often, nei, hvað heitir það? Nei, smile more. Smile more? Já, það er bæði honni og það er geggjalag sem að systir mín sendi mér þegar ég var í stressi fyrir indíkuprófinu. Að það er einmitt bara svona að segja manni að brosa og vera þakklátur fyrir lífið, sko. Þetta er svo stundum með maður bara með heiminum að herrum á sér og maður er svo stressaður og eitthvað svona og svo gleymir maður bara, þetta er nú bara, maður súmar aðeins út bara, þetta er nú bara allt í lagi, sko. Algjörlega. Ég held að þetta sé alveg klárlega það sem margir myndi ekki veita að minna sig á reglulega, sko. Því ég tala fyrir sjálf mig, ég hef alveg tilhneigingu fyrir því að taka lífið alvarlega, sko. Þá þarf ég að munna mig á að bara að brosa. Algjörlega. Og taka því ekkit of alvarlega alltaf, skilur. En hvenær ég næði því jafnvægi veit ég ekki, sko. Það er þetta. Algjörlega. Heyrðu Andrea, ég held að ég bara komin í ágætis feeling. Bara takk innlega fyrir að gefa tíma til að koma að spjalla. Já, bara takk fyrir mig. Það var gaman að spjalla við og ég veit að ég er náttúrulega Andreu fan nummer 1, þannig að ég hlakka til að fylgjast með þér áfram og gangi ég vel í hlaupunum úti og já, bara gangi ég vel, Andrea. Bara takk fyrir mig og sömuleiðis. Legðu þitt á mörgum til að gera beðið betri stað.